a huntsman or a player that made you pay the cost, that now assumes relaxed positions and prostitutes your loss? Were you tortured by your own thirst in those pleasures that you seek, that made you Tom the Curious, that makes you James the Weak? And you claim you got something going, something you call unique. But I seen your self-pity showing as the tears roll down your cheeks. Soon you know I'll leave you and I'll un gran danès de Montell, perquè tenia molta afició al husky siberiano. Se n'anà tot Rottweiler cada canitxe del registre, li vetà una chihuahua que deixava tots els molledors des com una pomerania. Mastín, quan era un pequinès, li agradava córrer com un galgo, i el labrador de son tío li dia: a veure com fas braco, i el no tot podem cofers. Després el vaig veure un dia i li vaig dir: vigue'l per casí, cachorret, vigue'l per casí. Se'n ve cara a mi i dic: en lloc de fer este pastor alemà, per què no te'n vas a estudiar a American Stanford? Diu: no puc ser, perquè no sé tenir anglès. Diu, i així anava a concluir, diu: el dissabte de nit me'l veig a la porta del hot, així la porta tot loco, com d'alma tan pena, clamant al cel i mirant: Sant Bernardo, Sant Bernardo, per què m'has picat un coli tan xicotet quan jo volia un bulldog? Bona nit i moltes gràcies. 'Cause I was born for the purpose that crucifies your mind. So convince your mirror, as you've always done before, giving substance to shadows, giving substance evermore.